Kognitiivne ümberkorraldamine. Kognitiivse ümberkorraldamise alus on kognitiivkäitumuslik teraapia ja see on psühhosotsiaalne sekkumine, mida kasutatakse tõenduspõhise praktikana vaimse tervise parandamiseks. Kognitiivne ümberkorraldamine keskendub isiklike toimetustulekustrateegiate väljatöötamisele, mis on suunatud praeguste probleemide lahendamisele ja tunnetuste, näiteks mõtete, uskumuste ja hoiakute, käitumise ja emotsionaalse regulatsiooni kasutute mustrite muutmisele. Diagrammil on kujutatud, kuidas emotsioonid, mõtted ja käitumine üksteist mõjutavad. Keskel olev kolmnurk tähistab kognitiivse ümberkorraldamise juhtmõtet, et kõigi inimeste põhiuskumused võib kokku võtta kolme kategooriasse: mina, teised, tulevik. Kognitiivse ümberkorraldamise põhieeldused ja inimese mõte on, et inimesed töötlevad aktiivselt keskkonnastiimuleid varasemate õpikogemuste taustal, kujundavad ootusi olukordade, toimingute ja tagajärgede suhtes, on kontrollitavad ja planeeritavad minad, on võimelised eneseregulatsiooniks ja enesereflektsiooniks. Kognitiivse käitumisteraapia on eesmärgile suunatud teraapiavorm, mis keskendub mõtete, tunnete ja käitumise vahelistele seostele, kuidas mõtted ja emotsioonid mõjutavad käitumist ja vastupidi. Kognitiivne käitumisteraapia osalejad teevad koostööd terapeudiga, et tuvastada kasutuid mõtteid ja käitumist ning kaaluda, kuidas mõtteviisi muutmine võib meie tundeid ja käitumist nihutada või kuidas käitumisharjumused võivad meie tundeid ja mõtteid nihutada. Kolmanda laine kognitiivne käitumisteraapia rõhutab ka tähelepanelikkuse praktikaid. Irratsionaalsete mõtete kognitiivsete muunutuste tuvastamine kolme sammuga. Esimene etapp – psühhoharidus. Teine etapp – mõtete teadlikkuse suurendamine. Kolmas etapp – mõttesalvestised. Tahaksime keskenduda kognitiivse ümberkorraldamise tehnika paljudest osadest kolmele. Sokratilt küsitlemine, dekatastrofiseerimine, mõtete rajale seadmine. Lõpuks võetakse protsess kokku ülevaatusega. Enne kui saame rakendada kognitiivse ümberkorraldamise tehnikat, on oluline, et kliendid mõistaksid, mis on kognitiivsed muunutused ja kui võimsalt need meeleolu mõjutavad. Kognitiivsed muunutused on liialdatud või irratsionaalsed mõttemallid, mis muudavad usutavasti püsivaks psühhopatoloogiliste seisundite, eriti depressiooni ja ärevuse tagajärjed. Koolitaja võib juhendada patsiente nende automaatsete mõtete hindamisel, eriti kui seansi ajal on tunda emotsionaalset erutust, lihtsalt küsides, mis teie mõttest läbi käib, või esitada mõni selline küsimuse variatsioon. Kognitiivseid moonutusi võib paljastada küsides näiteks, millised tõendid teie järeldusele viivad, kas jätate vastuolulisi tõendeid esitamata, kas teie järeldus jälgib loogiliselt teie tehtud tähelepanekuid, kas on ka muid võimalikke seletusi, mis võivad selle episoodi selgitamisel olla täpsemad? Kui patsientidel palutakse mõelda alternatiivsete seletuste üle, võivad nad mõista, et nende esialgsed seletused arenesid kehtetute järelduste kaudu, mis paneb nad mõtlema sündmuste erinevatele tõlgendustele, kinnitades nendele seega uusi attribuute ja tähendusi. Mõtted. Mõtted on energeetiline aine, mis mõjutab arusaamu uskumustest ja identiteedist, nii et iga meie käitumine ja toiming algab mõttest. Meie vaimse keha alateadlikul tasandil on rohkem kontrolli meie mõtete, impulsside ja ajutegevuse üle kui teadliku meele tasandil. See kehtib eriti siis, kui me pole täiesti teadlikud sellest, kuidas meie mõistus töötab, kuna alateadvus võtab võimust ja me ei ole teadlikud mõtetest ja sisemisest dialoogist, mis meil endaga ja teistega on.
Teel jõudmaks teadvusele ja ärkvelolekule, jälgides, kuidas meie mõistus töötab ja registreerides seda, mis süda tunneb, olles samal ajal oma kehakogemustega kohal, on võtme tähtsusega oskused isiklikus ja vaimses arengus. Emotsioonid. Emotsioonid on keerulised psühhofüüsilised protsessid, mis kutsuvad esile positiivseid või negatiivseid psühholoogilisi reaktsioone või mõlemat ja füüsilisi väljendeid sageli tahtmatuid. Emotsioonid on sageli seotud tunnete, ettekujutuste või uskumustega nende elementide, objektide või nende vaheliste suhete kohta reaalsuses või kujutluses. Need tekivad tavaliselt spontaanselt, mitte teadliku pingutuse kaudu. Emotsioon, reaktsioon või olek eristub sageli tundeist, aisting või mulje. Ehkki sõna tunne võib mõnes kontekstis tähendada emotsiooni. Põhiuskumused. Põhiuskumused on uskumused, mis inimestel on enda ja teiste suhtes täiesti tõesed, niivõrd, kui nad ei saa sea neid kahtluse alla. Uskujale on need globaalsed, jäigad ja liiga üldistatud tunnetused ise enda kohta just sellised, nagu asjad on. Need uskumused tekivad tavaliselt varajases arengujärgus, kuna lapsed korraldavad kogemusi ja suhtlemist teiste inimeste ja nende keskkonnaga. Kuigi üldiselt võivad need põhiuskumused olla passiivsed, saab neid aktiveerida depressiooni või ärevuse perioodidel. Need on uskumused, mida inimesed on hoidnud suure osa oma elust ja mis aktiveerivad paljudes olukordades, omades sügavat mõju sellele, kuidas inimesed tunnevad, hindavad olukordi ning näevad ennast ja maailma. Kognitiivsed muunutused. Kognitiivsed muunutused on liialdatud või irratsionaalsed mõttemallid, mis muudavad usutavasti püsivaks psühhopatoloogiliste seisundite, eriti depressiooni ja ärevuse tagajärjed. Mõned näited. Suurendamine ja minimeerimine. Proportsionaalselt suurema kaalu andmine tajutavale ebaõnnestumisele, nõrkusele või ohule või väiksema kaalu andmine tajutavale edule, tugevusele võimalusele, seega erineb kaal sellest, mille teised sündmusele või asjale omistavad. Tavalises elanikkonnas on piisavalt tavapärane populariseerida selliseid idioome nagu tee kuristikust mägi. Depressioonis klientide puhul on teiste inimeste positiivsed omadused sageli liialdatud ja negatiivsed omadused alahinnatud. Liigne üldistamine. Kiirete üldistuste tegemine ebapiisavate kogemuste ja tõendite põhjal, üksiku juhtumi või üksikute tõendite põhjal väga laiaulatusliku järelduse tegemine. Kui midagi halba juhtub ainult üks kord, siis eeldatakse, et see juhtub ikka ja jälle. Näide. Inimene on üksidane ja veedab suurema osa ajast kodus. Tema sõbrad paluvad tal mõnikord tulla õhtusöögile ja kohtuda uute inimestega. Ta leiab, et asjatu on proovida inimestega kohtuda. Keegi ei saa talle meeldida. Maagiline mõtlemine. Uskumus, et toimingud mõjutavad omavahel seosutud olukordi. Olen hea inimene, halbu asju ei tohiks minuga juhtuda. Isikustamine. Isikliku vastutuse, sealhulgas sellest tuleneva kiituse või süüdistuse omistamine sündmustele, mille üle inimesel puudub kontroll. Näide. Ema, kelle laps koolis hädas on, süüdistab end, et ta on täiesti halb ema, sest usub, et süüdi on tema puudulik vanemlus. Tegelikult võib tegelik põhjus olla hoopis milleski muus. Ennatlike järelduste tegemine. Ennatlike järelduste tavaliselt negatiivsete tegemine väheste kui üldse tõendite põhjal. Emotsionaalne põhjendamine. Eeldamine, et negatiivsed tunded paljastavad asjade tegeliku olemuse ja reaalsuse kogenemine emotsionaalselt seotud mõtete peegeldusena. Millelegi mõtlemine on tõsi, põhineb ainult tunnetusel. Näide. Ma tunnen, see tähendab arvan, et olen rumal või igav. Seepärast pean seda olema. Või tunne, et hirm lennukiga lennata tähendab, et lennukid on väga ohtlik reisimisviis. Või järeldamine, et maja koristamine on lootusetu, kuna on koristamise mõttest rõhutud. Positiivse diskvalifitseerimine.
Positiivsete sündmuste alahindamine. Näite. Õnnitluse saamisel paneb inimene selle käest uskudes, et see pole välja teenitud ja tõlgendab komplimenti automaatselt vähemalt sisemiselt meelituskatsena ja võib olla naiivsusest tulenevaks. Peaks avaldused. Tehakse või loodetakse teistelt, et nad teevad seda, mida nad peaksid moraalselt tegema või peaksid tegema olenemata konkreetsest juhtumist, millega inimese silmitsi seisab. See hõlmab järjekindlalt vastavust eetilistele kategoorilistele imperatiividele, mis määratluse kohaselt alati kehtivad, või hüpoteetilistele imperatiividele, mis kehtivad seda liiki juhtumite üldjuhul. Albert Ellis nimetas seda masturbatsiooniks. Psühhoterapeut Michael C. Graham kirjeldab seda kui eeldamist, et maailm on teistsugune kui ta on. Näide. Pärast esinemist usub kontsertpianist, et ta poleks tohtinud nii palju vigu teha. David Burnsi hea enesetunne. Uues meeleoluravis eelistatakse selgelt patoloogilisi peaksarvestusi, moraalseid nõudeid ja sotsiaalseid norme. Mõtete teadlikkuse suurendamine. Kui klient saab kognitiivsest mudelist aru, on asi äratundmises. See tähendab, et küsitakse, millised mõtted viivad mind selle juurde. See põhjustab suurenenud tähelepanu mõtetele. Nii saab tuvastada erilisi mõtteid, mis mõjutavad meeleolu ja käivitavad lõpuks teatud käitumise. Teine oluline aspekt selles kontekstis on emotsioonide seostamine käitumisega. See lihtsustab selle aluseks oleva idee tulemtamist. Näited on järgmised kriitilised olukorrad. Pärast pingelist päeva hakkan alati oma partneriga vaidlema. Isegi suuri tellimusi teen ainult viimasel minutil. Nende hoiatussignaalide tuvastamine ja peegeldamine aitab kliendil oma käitumist klassifitseerida. Teatud meetod on mõtte salvestamine. Mõttesalvestised on tavaliselt tabelikirjed, millest tabeliverud sümboliseerivad kognitiivse mudeli üksikuid aspekte. Olukord, mõtte, emotsioon, käitumine. Iga rida tähistab kirjeldatavat olukorda. Mõnikord soovitatakse alternatiivsele ideele lisada veel üks veerg. See annab kliendile kohe võimaluse algses mõttes kahtluse alla seada. Alternatiivsete mõtete leidmine peaks toimuma ülipositiivse asemel eeldusega õiglane. Kognitiivsed restruktureerimistehnikad. Sokratlik küsitlus. Sokratlik küsitlemine või Sokratese maieutika sai nime Sokratese järgi, kes oli filosoof aastatel 470 enne Kristust kuni 399 enne Kristust. Sokrates kasutas õppemeetodit, mis keskendus vastuste otsimisele, kui tema õpilased küsimusi esitasid. Sokrates uskus, et läbi mõeldud küsitlemise distsiplineeritud praktika võimaldab üliõpilasel ideid uurida ja nende ideede paikapidavust kindlaks teha. Selle eesmärk on aidata leida oletusi ja tõendeid, mis toetavad inimeste mõtteid probleemide osas. Sokratlike küsimuste komplekt kognitiivses teraapias on suunatud klienti häirivate automaatmõtete lahendamisele. Probleemi paljastamine. Millised tõendid seda ideed toetavad ja mis tõendid on olemas selle tõesuse vastu? Mõistlike alternatiivide leidmine. Mis võiks olla olukorra veel üks seletus või seisukoht? Mis see veel juhtuda võis? Erinevate võimalike tagajärgede uurimine. Millised on halvimad, parimad, talutavamad ja kõige realistlikumad tulemused? Hinnake neid tagajärgi. Mis on selle mõtlemise või uskumise tagajärg? Milline võiks olla teissugune mõtlemise tagajärg ja sellest veendumusest mitte kinni hoidmine? Distantseerimine.
Kujutage ette konkreetset sõpra, pereliiget samas olukorras või kuidas nad näeksid seda olukorda selliselt, mida ma neile ütleksin. Sokratliku küsitlemise ettevaatlik kasutamine võimaldab terapeudil vaidlustada inimese ebaloogilise mõtlemise korduvaid või üksikuid juhtumeid, säilitades samal ajal avatud positsiooni, mis asustab isegi pealtnäha kõige ebaloogilisemate mõtete sisemist loogikat. Dekatastrofiseerimine. Mis siis kui tehnika? Kognitiivses teraapias on dekatastrofiseerimine või dekatastrofisatsioon kognitiivse ümberkorraldamise tehnika kognitiivsete moonutuste, näiteks suurenduste ja katastrofitseerimise raviks, mida tavaliselt täheldatakse psühholoogiliste häirete nagu ärevuse ja psühhoosi korral. See tehnika seisneb kardetava sündmuse või objekti halvimas stsenaariumi vastandamises, kasutades vaimseid kujutisi, et uurida, kas sündmuse või objekti mõjud on ülehinnatud, suurendatud või liialdatud, ja kus patsiendi toimetuleku oskust on alahinnatud. Selle termini lõi Albert Ellis ja tehnikast on välja töötatud erinevad versioonid, kõige märkimasväärsemad Aaron T. Becki poolt. Dekatastrofiseerimist nimetatakse ka mis siis kui tehnikaks, kuna halvimal juhul seistakse silmitsi järgmise küsimusega, mis juhtuks, kui kardetud sündmus või objekt juhtuks. Mõtted rajal. Klient mängib rolli mängu. Ta on järjest olnud oma mõtete kaitsja, prokurör ja kohtunik. Esimese sammuna valmistab ta ette kaitse, kaitstes argumentidega negatiivsed mõtted. Siis tegeleb ta prokuröri rolliga ja ehitab üles vastuargumentatsiooni. Lõpuks paneb ta kohtunikuna mõlemad argumendid kõrvuti ja teeb otsuse. Mõte on järgmine. Mu naine vihkab mind tegelikult, ta karjub alati mu peale. Kaitse ütleb. Me vaidleme sageli tühistel teemadel, jah, ta karjub iga argumendi peale, ta on alati nii vihane, ma käitun nagu alati. Prokurör ütleb mõtte vastu, te leiate alati viisi vaidluse lõpetamiseks, te olete juba väga pikka aega koos elanud. Mu naine on vahel ka teiste peale pahane, mu naine ütles mulle, et ta armastab mind. Lõpuks võtab klient kohtuniku rolli ja kaalub kohtuotsust. Kohtuotsus oleks, tülid on sageli tüütud, kuid need on osa koosolemisest. Pärast argumentide kaalumist, eriti seda aspekti, et te välte kohaselt leitakse alati lahendus, pole algsel mõttel toetavaid tõendeid. Veel tehnikaid. Indiosünkraatilise tähenduse mõistmine, mis on pigem oskus, eesmärk, on lahendada kliendi probleem ebamäärase keele kasutamisel. Ümberjagamine, tehnika, milles klienti julgustatakse kaaluma sündmuste võimaliku alternatiivseid põhjuseid. Kognitiivne kordamine, kognitiivne proov, on ettekujutamistehnika, mis on välja töötatud selleks, et aidata patsientidel kogeda oma kardetud olukordi, kujutades, et see toimub just sel hetkel, kontoris või seantside vahelise ülesandena palutakse patsientidel kardetud olukord kujundites läbi elada ja koostada parimad toimetulekustrateegiad, et sellest edukalt üle saada. Juhendatud kujutised, mis tähendab, et treener aitab kliendil esile kutsuda ja genereerida vaimseid pilte, mis olukordi stimuleerivad või taas loovad. Tänan vaatamast!